Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من نسي الصلاة علي خطئ طريق الجنة». Милла а валахь, шен салат, шен салават дуьллуш воцург ялсамани чу боьдуш болу некъа тӀера галваьлла-кх иза боху, дӀахьуьйзина-кх и. И маьӀна цу хьадисан хӀун ду? Милла а валахь, салат Делан Элчанна дилла бахьана долуш, Делан Элчан цӀе йоккхуш хезча, и дилла а ца дуьллуш, и Ӏад Ӏахь, хаа хууш, бахьана долуш цунна дилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», аьлла, «عليه الصلاة والسلام», аьлла, муьлхха а вай хьахийна долуш долу куьцах и салат цо ца диллахь. «فقد أثم», яъни къа латийна цо, ялсамани боьдуш болу некъа тӀера дӀа а хьуьйзина, галваьлла иза. Ялсамани боьду некъа тӀера дӀахьуьйсуш галваьлча, буьйш бан ма бац жоьжахати чу боьду некъий бен, вал-Ӏиязу биллахӀ. Иштта вайна АллахӀа амар а дина-кх бусалба нахана, АллахӀа амар дина хьуна, и хӀун амар дара? Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху АллахӀа: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». Боккъалла а, Ша боху АллахӀ, АллахӀа, Цуьнан маликаша Дела шен элчанна, шен пайхамарна салат дуьллуш ма ду боху. Шен пайхамарна Ша, маликаша салат дуьллуш ма ду цунна, салават дуьллуш ма ду. «يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما», боху АллахӀа. ХӀай ийман диллина нах боху. Аша а диллийша боху Делан элчанна, салат дилла цунна, маршо еха цунна. Вайна амар деш АллахӀа хьакхачийна, вайна хьан билгалдина амар деш, Ша, Шен маликаша салават дуьллуш ду пайхамарна, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аша а дилла цунна салат, иштта маршо еха. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойту? Делан элчанна дукха салат, салаваташ вай дахка дезаш хилар билгалдолу вайна. Иштта вай Делан элчанна дукха салаваташ дахкахь, алхьамдулиллахӀ, нийса болу, ялсамани чу боьдуш болу некъа тӀехь хилар билгалдолу вайна. Лууш дерг хӀун ду Делан элчанна вай салат, цунна маршо дехар, и хӀун ду? АллахӀна герга вахар ду-кх иза, Ӏибадат ду-кх иза, АллахӀна дезаш хӀума ду-кх иза. АллахӀа дина долуш долу амарна вай муьтӀахь хилар ду иза. Иштта Делан элчан хьакъ вай дӀадалар ду иза. И ша болу пайда, Делан элчанна вай и салат, маршо ехча, и пайда вайга юхабоьрзуш бу-кх. Цу чаккхенгахь хуьлуш болу и ша болу пайда вайна хуьлуш бу-кх, цунна вай салат диллича, АллахӀна дезаш хӀума ду иза, АллахӀна лууш хӀума ду иза, Делан элчанна вай и салат диллича, вайна пайда хуьлуш хӀума ду-кх иза чаккхенгахь. صلى الله عليه وسلم. والله أعلم.